Looduslikud asjad. Anna. Meil on vaja kinnitada tänase selle töönädala töökava, mis on suhteliselt lihtne. Neljapäeval meil istungit ei toimu. Või, siin on kirjutatud, et teatatakse täiendavalt, aga tõenäoliselt ei toimu. Mis on väga hea uudis. Ja täna on meil päevakorras siis üks küsimus peale töökava kinnitamise. Kes on selle poolt? Vastuväiteid ei näe. Kinnitame ja saame tööd alustada. Maja raamatule. Ongi juhtunud niimoodi, et kõik ei ole saanud tulla. Kuum on sisse löönud vist. Kuuma raputus. Ja meil on täna suur hea meel tutvuda raportiga, mille on Eesti koostöö kogu kokku pannud rahandusministeeriumi tellimusele. See on siis avaliku sektori ressursikasutuse analüüs riigisaldo andmike põhjal aastatel 2006-12. Ja selle arutamiseks on meil täna siin laua ümber lisaks komisjoni liikmetele ka eelpoolimetatud koostöökogu programmijuht Külli Taro Nõmm. Sulgudes on meil. Ning rahandusministeeriumi riigihaldus ja avaliku teenistuse osakonna nõunik Kairi Konkar. Ning meil on ka nagu tavapäraselt riigikontrolli esindajad Tarmo Olgo ja Toomas Matson. Tere. Ja kuna meil lindistatakse, tehakse stenogramm sellest koosolekust, siis paluks kõigil, kes hakkavad midagi ütlema enne ennast tutvustada, kummardada ilusasti viisakult, öelda tere ja siis rääkidagi. Nii et me kõigepealt kuulaks ülevaadet sellest raportist. Ja hiljem siis võib-olla ministeeriumi ja ka riigikontrolli kommentaari juhul, kui on soovi ja siis küsimuste vastuste voorat. Palun. Aitäh võimaluse eest rääkida siis sellest tööst, mida ma olen Eesti koostöökogus teinud. Minu nimi on siis tõesti Külli Taro, endisin mega nõmm. Ja kaks sõna selle raporti illust, et eelmisel aastal Eesti koostöökogu alustas sellise programmiga, mille nimi on riigipidamise kava. See on kolmeaastane programm, mille käigus me töötame välja ettepanekud, kuidas Eesti riigi ja omavalitsuskorraldust oleks mõistlik teha. Võttes siis arvesse Eesti eripärasid ja meie võimalusi. Ja see raport on üks sellest reast uurimustest, mida me teeme või ka teiste uurimustest, mida on juba enne tehtud. Ja me alustasime eelmisel aastal tegelikult omal algatusel analüüsimist ja küsimus oli siis selline, et pidevalt on õhus kahtlused, et Eesti riik paisub. Ja me tahtsime teada, et kas ta siis tegelikult paisub ja kus ta siis tegelikult paisub, kui ta paisub. Ja selleks loomulikult kõige paremad andmed on olemas rahandusministeeriumil ja me võtsime riigi saldaandmike infosüsteemi, mis põhimõtteliselt on riigi raamatupidamise andmed, kus on sees siis kõikide riigiasutuste kulud ja töötajate arvud. Ja sel hetkel olid kättesaadavad aastat 2006-12. Nüüd sellel sügisel, kui 2013 numbrid ka loodetavasti on lõplikult kinnitatud, paneme siia ka 2013 juurde. Aga võtsime siis need numbrid ja analüüsisime ja siis rahandusministeerium tuli ka meile appi ja me tegime siis need põhjalikuma ja suurema raporti koos, mis valmis selle aasta esimeses kvartalis. Ja kas ma saaksin seda slaidi? Selle all vist? Et see raport siis hõlmab kogu avaliku sektorit.
Ja me vaatasime siis riigi töötajate arvu ja tegevuskulusid. Tegevuskulud jagunevad siis tööjõukuludeks ja majandamiskuludeks. Välja jäid investeeringud ja see raha riigi eelarvest, mis antakse nii-öelda otse eraldistena, kas siis toetustena inimestele või nii edasi, aga kõik, kogu see raha, mis läheb mõne riigile kuuluva asutuse kaudu, on pildis. Ja meie eesmärk tegelikult ei olnud üldse mitte öelda seda, et mis on nii-öelda hea või halb, vaid põhimõtteliselt vaadata seda, et kuhu on reaalselt ressurssi juurde läinud sel perioodil ja kas see on kooskõlas riigi väljakuulutatud prioriteetidega ja kui meil on vajadus vähendada, siis kust me saaksime kõige suuremat efekti või kust äkki on juba nii palju vähendatud, et võrreldes teiste asutustega on olukord ebavõrdsem. Nüüd, kui ma ütlesin, et me hõlmesime kogu avaliku sektorit, siis avalik sektor koosneb valitsussektorist ja muust avalikussektorist. Muu avalikussektori all on põhimõtteliselt suured riigi äriühingud, ehk siis need asutused, mis on küll riigi omandis, aga mis ei saa oma põhisissetulekut riigi eelarvest. Ja valitsussektor jaguneb siis keskvalitsuseks ja kohalikaks omavalitsusteks. Mõnedes analüüsides eristatakse veel sotsiaalkindlustusfonde, mis on haigekassa ja töötukassa, aga meie panime haigekassa ja töötukassa keskvalitsuse alla. Nüüd, miks see pilt on hästi oluline meie jaoks ja oluline hilisemate järelduste suhtes on see, et üldiselt kui riigi eelarvest räägitakse ja ka riigi arvestrateegiat loete, siis peamiselt räägitakse ainult nendest riigi eelarvelistest asutustest ehk riigi asutustest, mis on tegelikult väga väike osa kogu avalikussektorist ehk kogu sellest sektorist, mis tegelikult riigi eelarvest raha saab. Ja mis siis olid meie sellised suuremad järeldused, et kui me võtame kogu selle pildi, kogu avaliku sektori, siis töötajate arv on 2006-2012 tõepoolest vähenenud. Siin me räägime reaalsetest töötajatest, mitte ametikohtadest. Siin on ainult see erisus, et see on taandatud täis tööaja ekvivalendil, ehk siis kui on kaks poolaega töötajad, siis on arvestatud 9. Aga reaalselt on kogu avaliku sektoris töötajate arv vähenenud 3,6%. Tegevuskulu samas on tõusnud ligi 60% ja kõige enam on ta tõusnud just majandamiskulude tõusu arvelt, tööjõukulude kasv on olnud tagasihoidlikum. Ja tõepoolest see tegevuskulude kasv on olnud kiirem, kui meil on SKP kasv või inflatsioon või tarbijahinnaindeks. Ja jällegi, kui te loete riigieelarve strateegiat, siis seal räägitakse sellest, et tegevuskulude kasv on olnud samas tempos üldisele, ütleme, hinnakasvuga või elukallituse kasvuga, aga seal räägitakse ainult nendest riigieelarvelistest asutustest, ehk ameti hallatavatest asutustest. Nüüd huvitav on see, et kui vaadata eraldi keskvalitsust ja kohaliku omavalitsust, siis me näeme, et keskvalitsuse tegevuskulu, mis on siis see punane joon, siin ei ole värvid päris hästi näha, on 2012 juba ammu ületanud, ütleme siis selle buumi tiputaseme, mis avalikus sektoris oli 2008. Et kui mujal 2008 juba tegelikult oli langus, siis avalikus sektoris oli 2008 selline buumi tippaasta. Ja need kulud on juba keskvalitsus ammu ületatud, samas kohalikus omavalitsustes ei ole. Ehk siis lihtne järeldus on see, et kohalikud omavalitsused on pidanud hakkama saama ja on saanud hakkama märksa väiksemate kuludega kui keskvalitsus sel perioodil. Siin on kindlasti omad põhjused. Üks neist on see, et suurem osa Euroopa Liitu toetusest on pigem keskvalitsuse poolt kasutatud just need, mis on need suuremad summad. Edasi, räägime töötajate arvust konkreetsemalt. Nüüd siin on pilt selle kohta, et kuidas on erinevat liiki asutustes töötajate arv muutunud. Kui me 2006 võtame selleks nii-öelda nullpunktiks null aastaks, siis kõige enam on töötajate arv kasvanud avalik õiguslikes asutustes. See tuleb peamiselt ülikoolide arvelt. Ja kasvanud on oluliselt ka sihtasutustes. Äriühingute poolel on nüüd niimoodi, et ta oluliselt kukkus siis, kui oli majanduslangus. Ja isegi arvestada siis, kui selle perioodil on suured äriühingud tulnud avaliku sektoris juurde, isegi siis on töötajate arv oluliselt langenud. Ja nagu ma ütlesin, siis need ameti hallatavad asutused, ehk need asutused, millest siis muidu räägitakse sellises riigieelarve kontekstis, nende töötajate arv on oluliselt langenud.
Ehk kui siis kogu avalikus sektoris on töötajate arv langenud, siis tegelikult avalik-õiguslikus ja sihtasutustes on see kasv, ja langus tuleb siis peamiselt nende ameti hallatavate asutuste arvelt. Ja olgu juba etteruttavalt ära öeldud, et selline üldine järeldus ongi see, et kõik see, mis on nende valitsusele lähemal, ehk otseselt valitsuse poolt juhitavad, seal on olnud kulude kasv oluliselt väiksem, kui siis sihtasutustes avalik-õiguslikes ja äriühingutes, mis on nii-öelda valitsuse otsese kontrolli alt kaugemal. Nüüd, kui me vaatame ministeeriumide valitsemisalasid ja koosseisude töötajate arvu 2006 versus 2012, see esimene siin joon on 2006, punane on 2012, siis enamus töötajaid on meil tõepoolest kolmes valitsemisalas, haridus, sotsiaal ja siseministeeriumi valitsemisalas. Ja siit on näha, et on kasvanud oluliselt haridus, sotsiaal ja kaitseministeeriumi valitsemisala, aga siin kogu selle analüüsi teeb väga keeruliseks see, et sel perioodil on toimunud väga palju struktuurseid muutusid avalikus sektoris, ehk asutus on ümber korraldatud, nad on läinud ühe ministeeriumi valitsemisalas, teise ministeeriumi valitsemisalas on tehtud ümber sihtasutusteks, näiteks muuseumid on sihtasutusteks loodud, teatrid on sihtasutusteks loodud ja nii edasi. Ja kui me nüüd võtsime maha kõik need muutused, mida meil oli võimalik selle analüüsi käigus teha, ehk need juhtumid, kui terve asutus on näiteks viidud ühe valitsemisala teise alla, võtsime selle mõju maha ja üritasime nii-öelda puhas mõju siis välja selgitada, et kuidas see töötajate arv valitsemisalades on muutunud, siis tuleb pilt välja selline. Ehk meil on tegelikult tõesti reaalselt kaks valitsemisala, mis on märkimisväärselt kasvanud. Jah, ütleme, nominaalselt on ka välisministeerium kasvanud, aga see tähendab ainult 24 inimest, mis on tulnud peamiselt välisministeeriumi tsiviilmissioonide arvelt. Aga kaitseministeeriumi ja haridusteadusministeeriumi valitsemisalade töötajate arv on kasvanud. Kaitseministeeriumi puhul see reaalne kasv on olnud veidi väiksem, sest et sellest kuskil 1300 umbes 400 inimest on sellised, kes varem olid koosseisu välised ja nüüd toodi koosseisulisteks. Ja kõigis teistes valitsemisalades on siis reaalselt töötajate arv vähenenud, kõige rohkem siseministeeriumi valitsemisalas. Seal on suurim vähenaja politsei- ja piirivalveamet. Ma juhin tähelepanu, et sellest siseministeeriumi vähenemisest on maha võetud kõik need, ütleme, kui maavalitsuste hallatavate asutused on viidud teiste ministeeriumi valitsemisalade hulka. Nüüd edasi omavalitsused tegevusalade lõikes, et kuidas on siis muutunud töötajate arv, kui me võrdleme keskvalitsust ja omavalitsusi, kus siis punane on omavalitsused, sinine on keskvalitsus. Nüüd ma juhin tähelepanu eelkõige haridusvaldkonnale, kus 8% vähenemist on omavalitsustest, need on omakult üldhariduskoolide õpetajad peamiselt. Aga keskvalitsuses on kasv ja see tuleb, nagu ma ütlesin, peamiselt ülikoolide arvelt. Ja nüüd veel, kus on veel olulisem, ütleme selline kahanemine jällegi, siit paistab see avaliku korra ja julgeoleku valdkond, ehk siis siseministeeriumi valitsemisala peamiselt politsei- piirivalveamet, aga ka päästeamet. Tegevuskulud. Jällegi see joon, mis siin nii-öelda kõige rohkem lakke läheb, kasvanud tegevuskulud kõige rohkem on äriühingutes. Kuigi äriühingutes töötajate arv on vähenenud, siis kulud on kasvanud kõige rohkem. Ja see katkendlik joon on äriühingud sel juhul, kui siit maha võtta Eesti Raute, Erkas ja Estonian Air, mida aastal 2006 ei olnud veel olemas, aga mis sel perioodil lisandusid, aga isegi kui need suured äriühingud maha võtta on kasvanud märkimisväärne. Jällegi kõige vähem on kulud kasvanud see alumisel joonel, ehk siis ameti hallatavates asutustes. Ministeeriumi valitsemisalade kaupa siis, kus on kõige enam kulud kasvanud. Kui me võtame lihtsalt puhtalt arve, siis on rahandusministeerium, aga rahandusministeeriumi kulude kasvust väga suure osa moodustab riigi kinnisvara aktsiaselts. Kui me riigi kinnisvara aktsiaseltsi maha võtame, siis on rahandusministeerium siin 43% juures. Kaitseministeeriumis jah, kaitsevaldkonda on sel perioodil oluliselt nii inimesi kui raha juurde läinud.
ja see on ka ilmselgelt kooskõlas riigi prioriteetidega. Aga jällegi kõige väiksem kulude kasv on meil siseministeeriumi valitsemisalas 14% keskmiselt. Siin on kohalik omavalitsus? Ei, siin on ainult keskvalitsus ja ministeeriumide valitsemisalad. Nüüd, mille arvelt siis just need majandamiskulud, nagu ma ütlesin, et majandamiskulud on kasvanud kiiremini kui tööjõukulud, mille arvelt tuleb majandamiskulude kasv, siis keskvalitsuses, jah, need tulevad, ütleme, selliste riigi põhiteenuste arvelt, siis kuigi mulle see sõna teenused ei meeldi, aga tõepoolest sotsiaalteenused, sotsiaalvaldkond, need on need teenused, mida osutavad riigi asutused, ütleme, et need juhtumid, kus ei anta inimesele raha otse kätte, vaid riik osutab mingit sotsiaalteenust, on need abivahendid, hooldused ja nii edasi. See valdkonna kulud on oluliselt kasvanud. Kaitseotstarbeline varustus, meditsiinikulud, jällegi haiglate kulud ja edasi tuleb kinnistute, hoolete ja ruumide haldamiskulu. Nüüd keskvalitsuses isegi üllatavalt ei ole see, ütleme, hoonete ülalpidamiskulu kasv olnud nii märkimisväärne kui omavalitsustes, et kui võtta kõik kulud kasv kokku, siis isegi see hoonete ülalpidamise nii-öelda osakaal kõikidest majandamiskuludest 2006 oli 18%, 2012 16%. Nüüd kui me võtame need väga spetsiifilised suured kuluartiklid, ehk need kolm esimest sotsiaalkaitse ja meditsiin maha, siis on hoonete ülalpidamiskulu osakaal kasvanud 21%-lt 23%-le. Ja aga kui me vaatame nüüd seda sama hoonete ülalpidamiskulu omavalitsustes, siis omavalitsustes kõikidest kuludest varem oli 22, nüüd 24%, aga kui võtame jälle need meditsiini- ja sotsiaalkulud maha, siis 24%-lt 29%-le on hoonete ülalpidamiskulu, mis lihtsalt tähendab seda, et muudeks teenusteks jääb raha vähem järgi. Meil läheb see raha ära elekter, küte, soojus, selliste kuluartiklite peale. Ja siis üldse, kui vaadata, ütleme, sellistest üldistest kuludest, kuhu raha kõige rohkem läheb, on tõesti see hoonete ülalpidamine, sõidukid, IT-kulud. Ja mis on huvitav, on see, et sõidukite ülalpidamiskulude puhul peamine põhjus on loomulikult kütusehinna tõus, aga sellisel juhul võiks eeldada, et valitsemis alati on see ülalpidamiskulu kasv olnud ühtlane. Tegelikult on see valitsemis alati olnud väga erinev. Jällegi suhteliselt väike sõidukikulu ülalpidamise kasv on olnud siseministeeriumi valitsemisalas, kuigi võiks eeldada, et tegemist on valdkonnaga, kus on väga palju ametisõidukeid, et seal võiks just see kasv olla suur. Edasi, valdkonniti nüüd tegevuskulud, jälle siit on näha see, et haridus ja tervishoid on need valdkonnad, kuhu läheb kõige rohkem raha ja kus ka kulude kasv on olnud kõige suurem. Et kuigi tervishoius meil töötajate arv ei ole kasvanud, siis kulud tervishoius, ehk siis haiglate kulud, on need, mis on kõige enam kasvanud. Nüüd see üldised valitsussektori teenused, mida tavaliselt vaadatakse, seal on maksutolliamet näiteks, riigi kinnisvara aktsiaselts ja nii edasi. Selle kasv, ütleme võrreldes näiteks teiste riikides toimunud kasvuga, ei olegi väga märkimisväärne, küll aga paneb muretsema see, et tegelikult kõikide nende teiste valdkondade sees on ka eraldi nii-öelda halduskulu ja see kasvab. Üks näide, et kui me vaatame tervishoiu valdkonna, siis jah, kõik kulud kasvavad, aga osakaaluna näiteks tervishoius on märgatavalt kasvanud tervishoiu haldus, kus on siis e-tervise sihtasutused, kõik pildipangad, haigekassad, et nendele valdkondadele tuleb oluliselt tähelepanu pöörata. Nüüd lõpetuseks, kuidas me rahvusvahelises pildis välja paistame? Kõigepealt töötajate arv, kui OECD riikides töötab valitsussektoris kuskil keskmiselt siin 15%+ kogu tööealisest elanikkonnast, siis Eesti riigis töötab 19%+ tööealisest elanikkonnast valitsussektoris. Ja tõepoolest me oleme sellega väga esirinnas, meist eespool on peamiselt Põhjamaad.
Ehk siis Eestis on suhteliselt rohkem inimesi hõivatud valitsussektoris, mis omakorda tähendab seda, et erasektorile vähem tööjõudu üle. Ja see probleem üha teravneb, sest kui meil tööealine elanikkond väheneb, siis erasektorile hakkab järjest vähem nii-öelda tööjõudu jääma, kui avalik sektor ei tõmba oluliselt kokku. Ja siin juba Rahandusministeerium on ka teinud mitmeid arvutusi, et selleks, et isegi tänast taset säilitada, tuleb igal aastal valitsussektoris 300-500 inimest vähendada. Ja me peame ka arvestama, et tööjõud kallineb. Ja paratamatult selleks, et mitte veel selles pingereas siin ettepoole liikuda, me peame töötajate arvu vähendama. Kulude osas, kuidas Eesti silma paistab, siin on need kogukulud. See ei ole päris võrreldavad nende tegevuskuludega, mida meie oma analüüsis vaatasime, aga see on kõige lähedam, ütleme selline rahvusvaheline võrdlus. Ja siit on näha, me oleme pannud kõrvuti Euroopa Liit, Eesti, Läti ja Soome, kui siis meie kaks naabrit. Ja kus siis Eesti paistab jällegi väga silma, on kaks valdkonda, kõigepealt haridusvaldkond, kus Eesti kulutab oluliselt rohkem kui isegi Soome või Euroopa Liidus keskmiselt haridusele. Noh, on veel mõned valdkonnad, kus Eesti kulutab keskmiselt rohkem, on kultuur ja vaba aeg. Samas näiteks sotsiaalsele kaitsele, kuigi seal on kulud kasvanud, siis sotsiaalsele kaitsele me endiselt kulutame märkimisväärselt vähem kui Euroopa Liidus keskmiselt. Siia kõrvale panin ka tööjõukulud. Ja siit tuleb päris hästi välja see, et jällegi haridus, kuigi me õpetajate palk on madal, aga tervikuna hariduse tööjõukulud oleme SKP-s protsendina kulutame rohkem kui Soome. Mis tähendab tegelikult seda, et meil on palju õpetajaid. Vähe raha. Oleks rohkem raha, siis me saaksime seda endale lubada. Just oleks rohkem raha. Ja tööjõukuludelt, noh, samamoodi on see kultuurisektor, kus jällegi, mitte keegi ei vaidle sellele vastu, et kultuuritöötajate palgad on madalad, aga tervikuna kultuurisektorile me tööjõukuludena kulutame oluliselt rohkem kui Soome, sest meil on kultuurisektor on lihtsalt suurem võrreldes teiste riigiga. Nüüd noh, jällegi sotsiaalses kaitses oluliselt vähem kulutab Eesti kui Euroopa Liidus keskmiselt. Noh, ma ei tea, kas see on nüüd lohutus, kindlasti mitte, aga Läti kulutab veel oluliselt vähem. Läti on see roheline siin. Nii. Ja nüüd siis kokkuvõttes mõned soovitused, mida me siis sellest kõigest järeldame. Kõige esimene soovitus on see, et kui siiani, nagu ma ütlesin, peamises fookuses on kogu aeg need ameti hallatavad asutused, siis tegelikult, kui me räägime riigi kulude planeerimisest, me peame vaatama sihtasutusi ja avalik-õiguslikke. Need on need kohad, kus tegelikult kulud kasvavad. Töötajate arvu vähenemine valitsussektoris peab jätkuma, sest muidu lihtsalt me tõepoolest ei suuda seda riiki ülal pidada. Ja palgakasvu osas, kui kõik tänased tööjõuturu prognoosid räägivad sellest, et palgakasv peab pidurduma ja et avalik sektor ei tohi palgakasvu eest vedada, siis tegelikult avalikus sektoris need erinevused on väga suured. Ja avalikus sektoris kindlasti ei tohi seda tippu veel rohkem ülespoole nihutada, vaid tuleb keskenduda nendele gruppidele, mis nõuavad kõrget kvalifikatsiooni, aga kus täna palgad on madalad, õpetajad ja politseinikud näiteks. Majanduskulud, et mitte vaadata ainult palgakulusid, tööjõukulusid, vaid majandamiskulud on olulised, see, mida me hakkame tulevikus kulutama elektrile, soojusele ja kütusele. See hakkab üha enam määrama seda, mis saavad meie kulud kokku olema. Nüüd selleks, et kasvu kulude kasvu pidurdada, me tõenäoliselt ei saa enam nii lihtsalt, et me lihtsalt koondame ära täitmata ametikohad, vaid me peame põhimõtteliselt ümber mõtlema seda, mida avalik sektor teeb. Väga hea näide on see, mis praegu politsei- ja piirivalveametis toimub, et vaadatakse üldse põhiprotsessid üle, kas kõik need tegevused, mis tehakse, kas kogu see paberitöö, mis tehakse, on vajalik. Äkki on võimalik kuidagi töökoormust vähendada ja siis selle arvelt ka oleks võimalik hõivata vähem inimesi ja ka maksta neile konkurentsivõimalist palka.
Ehk siis, nagu ma juba varem tähelepanu juhtisin, siis me peame nendes haldustegevuste pealt oluliselt kokku tõmbama. Minu arvates kogu riigieelarve ülesehitus loogika tuleb ümber mõelda, et raha ei peaks andma juurde selle eest, et mõeldakse välja uusi arendustegevusi, uusi projekte, uusi algatusi, vaid raha peaks minema ikkagi peamiselt põhitegevusele. See, mis on riigi põhiülesanded, turvalisus, tervishoid, sotsiaalne kaitse, haridus. Ja kui vaadata valdkondi, siis need reformid, mis toimuvad tervishoius ja hariduses, on kõige olulisemad, sest sinna läheb kõige rohkem raha ja tervikuna need mõjutavad kõige rohkem seda, kui palju hakkab tulevikus nendele valdkondale raha kuluma ja kui palju teistele üle jääb, ütleme siis nii. Aga lühidalt on see siis minu poolt kõik. Ja. Aitäh. Kas rahandusministeerium tahab midagi kommenteerida? Kommenteerin seda, et miks rahandusministeerium selles analüüsi paati üppas. Et põhimõtteliselt ongi meie huviks nagu välja töötada selline regulaarne riigi ressursside kasutamise, seiramise ja analüüsi metoodika ja seda just riigieelarve ja riigieelarve strateegia menetlemise käigus, et nagu Külli juba ütles, siis tõesti vaadatakse ainult väga kitsast osa asutustest ja nende kulusid, et eesmärk on siin laiendada seda vähemalt valitsussektori peale ja see on siis tõesti nagu esimene samm selleks, et saada selline üldine ülevaade ja minna siis sealt edasi ja arendada metoodikat selliselt, et üha enam analüütilist infot jõuaks riigieelarve menetlemise protsessi. Et see on selline meie huvi ja meie eesmärk, kui me jõuda tahame. Aitäh. Riigikontroll on kuuleja rollis täna. Aitäh. Asume siis küsimuste juurde. Ma teeksin otsa kohe ise lahti. Et üllatav on... oli näha, või võib-olla ei olnud, ei ole ka üllatav, aga et ülikoolide töötajate arv on viimasel ajal tõusnud oluliselt. Ja see tekitas ka minule vähemalt sellise küsimus, et kas siin on ju arvesse võetud töötajad sõltumata sellest, et kust need vahendid tulevad. Et tegelikult teatud määral ju on ülikoolid ehkki sihtasutustena siiski toimetavad just kui ise majandavalt ja nende tulud jagunevad üldjuhul kolmeks või jagunesid. Ja nii et see on ka üks kõrgepalgaliste töökohtade loomise meetodeid, et seda ei tuleks mitte ehk võib-olla niivõrd taunida, vaid seda tuleks seletada võib-olla pigem. Aitäh. Kommentaar. Aitäh. Ma kohe selgitan. Me vaatasime ülikoole tegelikult ka täpsemalt ja detailsemalt. Esiteks see, kui me ütleme, et kulud kasvavad, see ei tähenda mitte taunimist, vaid see tähendab peegeldust sellest, mis on riigi prioriteedid. Ja tõepoolest viimasel Euroopa Liidu rahaprogrammeerimisperioodil teadus-arendustegevus on olnud riigi prioriteet ja seda on väga selgelt ka nendest kuludest näha. Eesti riik sai väga palju teadusraha juurde ja ülikoolid on ka iseseisvalt Euroopast teadusraha juurde saanud. Nüüd märkus selle kohta, et ülikoolid ka nii-öelda ise teenivad raha juurde, on absoluutselt õige. Ja sellepärast me tegime teatud asutuste gruppide kaupaga sellise analüüsi, kus vaatasime, et kui palju nad nii-öelda ise teenivad tulu väljaspoolt avaliku sektorit, ehk ise teenivad tulu sellistest asutustest, mis ei ole riigi asutused. Need puhas oma tulu ja kui palju on siis nende tegevuskulu ja näiteks ülikoolide puhul reeglina nad ei suutud oma tegevuskuludest teenida ise rohkem kui kuskil veerand. Ja muret tekitav on see, et see nii-öelda oma tulu osakaal on isegi vähenenud aastate lõikes. Mida ülikoolid nii-öelda ise teenivad kõige edukamad, nii-öelda ise teenijad oma eelarve proportsiooni mõttes on muidugi muuseumid. Et edukavad muuseumid suudavad 60% rahast oma tegevuskuludest teenida nii-öelda väljaspoolt valitsussektorit. See on siis peamiselt omalikult pileti tulu. Tarmo. Et minu meelest väga hea analüüs. Ja kui nüüd seda ei võeta nagu arves, siis minu jaoks on kurv. Et tegelikult ongi niimoodi, et kui riike või läbi haldusreformi ja riigireformi, siis meil ongi täna seis selline, kui tänas peal on, sest Läti tegi haldusreformi ära.
ja see kandub ka siia üle, mitte midagi ole teha. Ja teine küsimus on see, et haldushoonete kulud ei tohiks küll kasvada, kui me hooned viime kaasajale vastavusse, siis tegelikult need kulud peaks olema vähemalt sama suured või vähenemad, muidu see investeering on täitnud seda eesmärki. Aga ma küsin, et kas me saame ka seda tabelit kusagil nagu endale? Aitäh. See vist saadeti meile kõigile. Viide sellele allikele saadeti. Ma täiendaks seda küsimust, et kas siin oli jah teema, et haridusasutuses eriti, aga ka sotsiaalasutustes ülalpidamiskulud kasvasid. Kas siin on arvestatud ka kuidagi moodi need see sama RKase mõju ja nende PPP-projektide mõju, mis tegelikult on kulusid tõstnud, aga teisipidi on ka kõik kulud välja toonud. Et kui meil täna vaatame kas riigis või ka kohalikes omavalitsustes, siis tegelikult osad kulud on peidetud teistele readele või ridadele või lükatud edasi tuleviku, nagu amortisatsioon või muu sarnane. Jah, aitäh. Me vaatasime tõepoolest RKast natuke detailsemalt ja tõepoolest on näha seda, et RKase puhul tulevad kulud kohe välja, kulud oluliselt kasvavad, aga siin ongi just täpselt see, et kulud võetakse arvele tegelikus kulus, amortisatsiooni arvestused, remondifondid ja nii edasi. Ehk nüüd me näeme seda, mis on see tegelik kulu. Ja see ongi õige. Muidu oli see kulu peidetud. Me ei vaadanud neid PPP-projekte, sest mida võibolla seda on võimalik teha, aga me hetkel vaatasime RKast ja tegelikult üks järeldus, mis veel oli, et sel perioodil on toimunud väga palju sellised tsentraliseerimise projekte, et üks on see kinnisvara, ütleme, et tsentraliseeritud haldamine, mis tähendab RKast, aga teiseks ka näiteks raamatupidamise tsentraliseerimine ja on loodud ka neid uusi IKT-keskuseid ministeriumide juurde ja tegelikult neid oleks vaja vaadata detailsemalt, sest et eeldus, et kulud selle tulemusena vähenevad, on naiivne. Aga võiks pigem eeldada, et nende kulude kasv siis kuidagi moodi pidurdub. Seda me sellest analüüsist ei näinud, et see kulude kasv kuidagi pidurdunud on. Jah, tuli tõepoolest välja see, et näiteks, et kui siseministeerium lõi SMITi, mis on siis siseministeeriumise IT-keskne asutus, siis nende teiste asutuste IT-kulud vähenesid. Politsei ja päästeamet IT-kulud vähenesid. Ja õigemini tegelikult täpsem on öelda, et nad tegelikult ei vähenenud, vaid nad ei kasvanud sellises tempos, mis riigis tervikuna. Ja see on see põhjus, et toodi keskseks. Aga kõik need kesksed, ütleme sellised projektid, tegelikult vajaksid kindlasti detailsemat analüüsi. Kas saate veel kord näidata seda esimest slaidi? Sest kui nüüd hakati koostama 2013. aasta eelarvet, siis rahandusministeriumist saadeti eelmaterjal, kus oli näha, et nende aastate jooksul, vist 2004. kuni 2011. oli liikunud kuskil jämedalt öeldes 10 000 töötajat, siis ärisektoris vähenenud ja avalikus sektoris suurenenud. Ja siis ma küsisin, et millest selline muutus ja ei osatud hästi seletada. Aga see tabel nüüd näitab tegelikult avaliku sektori töötajate vähenemist. Ei oska kommenteerida, jah? Kuna ma ei tea, mida teile täpselt näidati, et seal võibolla näidati mingit riigieelarve kontekstis, ma ei tea täpselt, mis osa nende sektorist teile näidati, aga siin on nüüd nende erinevate asutuste lõikes ja jällegi ma ei oska öelda, kas räägiti reaalsest töötajate arvust, täistööajale taandatud töötajate arvust, et ma selles mõttes ei oska kommenteerida, et kui ma neid näen, siis ma tean, aga üks kommentaar veel, mis puudutab töötajate arv, siis üks selline huvitav juhtum oli selle aastal, et kui siiamaani näitas statistikaameti andmestik ka tõepoolest seda, et avaliku sektori töötajate arvus on seal toimunud väike kasv, seal 1,% siis pärast seda, kui statistikaameta tegi ümber arvutused kogu oma statistika lõikes vastavalt
2011 rahvaloenduse tulemusena ja selle projektsioonina siis selgus, et tegelikult hoopiski on ka ikkagi ka statistikaameti andmetel töötajate arv vähenenud. Lihtsalt põhjus on selles, et statistikaamet teeb nii-öelda valimi põhjal järeldusi kogu populatsioonile ja kuna see noh, Eestis see kogu populatsioon on nii väike ja siis väiksemgi muutus selles rahvaarvus väga palju mõjutab seda, mida statistika näitab. Ja seepärast meie võtsime ka siin nii-öelda reaalsed töötajate arvud, mitte statistikat, kuna statistikast sa ei saa minna nagu täpselt nii-öelda iga inimese tasandile näha, et kust siis need muutused tulenevad. Aga jah, see on reaalsed inimesed, see, mida ise asutused on oma raamatupidamises raporteerinud. Ja noh, tegelikult võib öelda, tervikuna on töötajate arv stabiilne avalikus sektoris. Mingid suuri kõikumisi, et kui oli siin majandus langus ja siis oli nagu väga selgelt näha, kuidas erasektoris kohe töötajate arv kukkus, siis avalikus sektoris sellist järsku kukkumist ei ole toimunud. Ja mis on ka loogiline, sest avalik sektor peab tagama riigi toimimise, mis ei saa sõltuda sellest, et milline majandustsükkel meil parasjagu on. Teiselt poolt, kui võrrelda keskvalitsust ja kohalike omavalitsuse, siis oli näha, et keskvalitsuses tehti siiski 2009 üsna järsk selline töötajate arvu vähenemine ära ja pärast seda noh, ei ole suuri muutuseid olnud, siis omavalitsustes ei tehtud seda vähendamist korraga ära. Vaid omavalitsustest on tegelikult praktiliselt iga aasta järjest natukene vähendatud. Ja kuni kolleegid koguvad ennast, ma filosofeeriks sel teemal, et siin oli võrdlus toodud. Kulude osas oli Läti ja Soomega, et tõenäoliselt seetõttu, et nad on meie naabrid. Ja see näitab ilmekalt ka, et mis suunas me nagu liikumas oleme. Teisipidi, kui vaadata seda töötajate arvu, mis hakkas Norraga ja lõppes Ukrainaga, siis siin me oleme nüüd teises seltskonnas, kui see, kuhu me sooviksime minna ja me näeme, et Ukraina on suhteliselt no jah, ongi viimane, et võime teha siin ka vägivaldsed järeldused, et olukord Ukrainas seetõttu ongi nii nagu ta on, et ei ole avalik sektor ennast kehtestanud. Et kas siin saab nagu kommenteerida võib-olla seda esimest otsa, just kuhu me tahaksime jõuda, et rikkad riigid, aga tegelikult veel kulutused oppis või siin on osakaal ja töötajate osakaal avalik sektoris veel kõrgemgi. Jah, aitäh. See valitsussektori töötajate osakaal tööealistest elanikkonnast on selles mõttes väga keeruline näita, et see väga palju sõltub sellest, kuidas riik on korraldatud. Ehk kas riik pakub teenuseid ise oma asutuste kaudu või ta näiteks delegeerib välja, annab küll raha, aga ise ei paku. No, üks näide, näiteks Hollandis on väga suur osa sotsiaalhoolekandest välja delegeeritud mitte tulnud sektorile. Ehk siis selles statistikas need inimesed ei kajastu, samas Eestis on päris suur osa, näiteks hooldekodud, nende töötajate arvud kajastuvad kõik siin Eesti statistikas. Ja see on natukene seotud sellega, kust me tuleme, et meie riigisektor oli väga suur 90. alguses, ja seda on vähendatud, aga me oleme sellises tugevas rajasõltuvuses. Ehk need otsused või see situatsioon, kuhu me 90. aasta alguses sattusime, me oleme muutunud järjest, ütleme siis, sarnasemaks Euroopa Liidu keskmisega, aga siiski me ei ole veel nii-öelda päris selliseid struktuurseid muutuseid läbi teinud. Ja Eesti puhul tõesti me oleme seal eesotsas sellepärast, et Eesti teeb väga palju oma enda asutuste kaudu. Ja nüüd on siin valides, et kas me erastame, delegeerime või me ei tee seda. Et kui tahta saada Soome tasemele tõusta kulude osaski, et siis peaks tõstma hoopis, jah? Tegelikult valikute küsimusega Anneli oli enne siis Tarmo ees. Mul on selline küsimus, et te ütlesite, et väga õigesti
planeerib kulusid Riigi Kinnisvara Aktsiaselts, ma ise olen ka seda meelt, et võtab arvesse siis nagu tekkepõhiselt kõik kulud. Ehk arvestab kuludesse ka amortisatsiooni, mida siis kassapõhine eelarvestamine ei võimalda. Minu küsimus on Rahandusministeeriumile, mida ma küsin mitu korda aastas, et millal siis Rahandusministeerium võiks minna tekkepõhisele eelarvestamisele siis täies ulatuses ka kogu riigisektoris? Aitäh! Kahjuks mina sellele küsimusele kindlasti vastata ei oska, aga uue riigieelarve baasseadusega sellele tahetakse eeldused luua. Et võib-olla ma saan teile selle rahandusministri riigieelarve osakonnas selle vastuse välja selgitada, saata teile selle. Tarmo. Aitäh. Et sellega ma küll nõus ei ole, et nüüd meil riigisektori osakaal on niivõrd väike, sest avalikus teenistus, et vastupidi, ma arvan, et meie osakaal on just madal, et see vastupidi, et no erasektori on nii palju ära andud, et riigi siin ei saa küll öelda, et sellepärast on meil see töötada niivõrd kõrg, et ma sellega nagu nõus ei ole. Aga minu jaoks on teine küsimus see, et vaatame selle, et meil on see töötajate arv niivõrd kõrge, et siis teatud sektorites on töötajate arv madal, et kui saaks näiteks võrrelda sisejulgeolekut erinevate riikide vahel, siis ma arvan, et see tabel saab päris huvitav olema, sest meil on kärbitud sealt, kus tegelikult kärpida ei tohi nende töötajate arv. See on minu jaoks suur probleem, et selle kogu töötajate arvu juures kärbitakse teatud sektorit, mis mõjutab meid kõiki. Aitäh! Üks järeldus, mida ma võib-olla enne piisavalt ei rõhutanud, on see, et tõesti sellist ühe joonega kärpimist ei tohiks mitte mingil juhul teha. Isegi sellisel juhul, kui nüüd meil viimase kriisi ajal tehti sellist ühelaadset kärpimist, siis see mõju oli üsna erinev ja see mõju erisus tulenes just sellest, et lihtsam oli neis valdkondades, kes said mingisuguste jällegi uute algatuste või uute projektidega Euroopa Liidu raha juurde taotleda. Ehk nad said kompenseerida seda kärbet, mis neil tehti. Aga näiteks sisejulgeoleku valdkond, sinna läheb võrreldes teiste valdkondadega suhteliselt vähe sellist Euroopa Liidu toetusraha. Aga ometigi ma arvan, et eriti tänases julgeoleku situatsioonis me peame oma prioriteedid uuesti ümbe hindama või õigemini uuesti tagasi tulema selle juurde, mis on kõige olulisem. Ja sisejulgeolek kindlasti on väga kriitiline teema. Jüri? Aitäh! Et avalike teenuste delegeerimine era- ja kolmandale sektorile, et ma väidan, et tega saad ju nii-öelda valitsussektori kulu kokkuhoid ei saa ju tulla ju. Et põhimõtteliselt on ikkagi, kui on standardiseeritakse veel teenused ka ära, on see sotsiaalvaldkond või mida iganes, eks ole, milline teenus parasi kui kuskil delegeeritud on, siis see ju nõuab samamoodi ju, ütleme, avaliku sektori rahalist katet. Aga et te tõite oma seal esitluses välja selle, et jätkuvalt peaks nagu nii-öelda avaliku sektori nii kulude kahanemine toimuma ja ka nii-öelda töötajate aru kahanemine toimuma. Et kus te näete neid kohti, mille arvelt, kui meil kogu aeg tuleb ülesanded juurde, nii ühiskondlikult siseselt kui laiemalt näiteks Euroopa tegevuse kaudu. Aitäh! Aitäh! Tõepoolest esimesele märkuse poolele vastates kulude kokkuhoiu ei saavuta, aga me rääkisime töötajate arvu kokkuhoiust. Et siin oli nii-öelda, me rääkisime sellest, et miks Eesti asub statistikas sellises kohas nagu ta asub sellepärast, et meil on töötajaid palju nii-öelda riigisektoris. Ja kuigi meil endale võib tunduda, et me oleme päris palju ära delegeerinud funktsioone, siis rahvusvahelises võrdluses Eesti on suhteliselt vähe tegelikult väljapoole valitsussektorit delegeerinud. Nüüd kust kokku hoida, siis mitte midagi pole teha, siis bürokraatia arvelt. Me kohati kipume endale liiga palju tegevusi välja mõtlema, et mida kõike teha. Võib-olla tulles riigikontrollist ma kindlasti toon sellise hea näite, et
et kui räägitakse, et näiteks et riik nõuab igasugust aruandust, et noh, oletame, et saad riigi käest mingisugust projekti raha, et siis riik nõuab hästi palju aruandust ja see on inimesi, kes kõik nende aruannetega tegelema peavad ja nii edasi. Ja jah, aruandus on oluline, aga kõik hakkab pihta sellest, et näiteks kas sul on olemas mingisugune lihtne aruande vorm, kuhu raha saaja lihtsalt sisestab numbrid, näiteks Exceli tabel arvutab välja, kas numbrid on õiged ja see sisestatakse ja keegi seda nagu eraldi kontrollima ei pea, keegi ei pea hakkama üle arvutama, keegi ei pea hakkama paperit välja printima ja ka kausta panema. Tegelikult on siiani avalikus sektoris päris palju veel selliseid juhtumeid, kus sa esitad aruandega numbrilise aruande tekstina, kus siis inimene saab selle aruande, printib välja või printi heal juhul välja ja hakkab käsitsi üle arvutama, kas ikka need numbrid on õige. Ja sellistest väikestest tegevustest tegelikult, kui me võtame kogu valitsussektori peale kokku, kui palju on need inimesi, kes tegelevad selliste asjadega, mida võib-olla oleks võimalik hoopis teistmoodi organiseerida. Ja noh, siin jällegi ajakirjanduses ju ka toodi ka politseipiirivalveameti puhul väga hea näide sellest, et kui on asfaldis auk, siis kas peavad minema kaks relvastatud politseiniku seda auku fikseerima. Et võib-olla meil tehakse lihtsalt kohati valesid asju ja valesti. Et need põhimõtteliselt, need tööprotsessid on vaja läbi mõelda ja siin nüüd see keeruline osa ongi see, et seda ei ole võimalik keskselt öelda. Ei ole võimalik näiteks rahandusministeeriumil tegelikult kõikidele riigiasutustele ette öelda, kus te peate kokku hoidma. Vaid iga riigiasutus peab ise vaatama kogu oma töö ümber üle, kuidas oleks asju tehtud mõistlikum teha. No, meil selline küsimus, et alati on hea ennast võrrelda tõesti kellegagi siis noh, tõenäoliselt sarnastega, et vaadata või sarnase elusaatusega. Või ajalooga riikidega, et siin kui midagi soovitada või küsimuse vormis, et kas te tulevikus, kui te seda tööd jätkate, et seda võrdusbaasi nagu laiemaks viia ja tõesti võib-olla riikide gruppe võtta, mitte ainult nüüd siin nii-öelda siis töötajate osakaalu, vaid ka kulude osas ja vaadata tõesti, et kuidas näiteks meil on läinud võrreldes nende riikidega, kes on tulnud viimase 20 aasta jooksul nagu turumajandus juurde ja võrreldes nendega siis, kes on juba pikemalt seda viljeleda saanud. Et see annaks võib-olla midagi niisugust informatsiooniga, et kui võrrelda ka sisuliselt, et mida need teised riigid teinud on, et siis mida saaks üle võtta. Ja, aitäh. Et nüüd nende teiste riikidega võrdlemine ongi selles mõttes keeruline, et ka see sama töötajate osakaalu joonis, et kui te panete tähele, siin on praegu see, et kõik OECD riigid, plus siis need neli viimast, sama seal hulgas Ukraina, on toodud nii-öelda võrdlusriikidena, mida OECD ise nagu käsitleb võrdlusriikidena või toob välja kui sellised huvitavaid näiteid kogu maailmast. Siis noh, näiteks Lätit leidud siin ei ole, sest nad ei ole OECD liikmed ja meil on ka nende kohta seetõttu keeruline saada sellist head võrdlevat ja detailse statistikat. Kuna OECD on see organisatsioon, kes väga palju uurib just riikide toimimist ja valitsuste toimimist. Et see rahvusvahelise võrdluse tegemine on hästi kahe teraga mõõk, et selleks, et teha väga head võrdlust, pead sa minema väga detaili ja väga põhjalikult tundma kogu seda riigisüsteemi, et miks on üldse ühel pool niimoodi ja teisel pool naamoodi ja noh, lõppkokkuvõttes väga palju sõltub ka nendest üldistest riiginäitajatest, sest noh, Eesti erisus on see, et meil on suhteliselt suur territoorium, vähe inimesi ja need inimesed on paiknenud ebaühtlaselt. Me oleme Euroopa Liidu liige ja NATO liige. Ja leida teist sellist riiki maailmas ei ole võimalik. Kui me võtame kas või Euroopa Liidu liikmed, siis teised Euroopa Liidu väikeriigid on enamasti väga väikese territooriumiga, väga tihed asustamisega või väga rikkad. No nii ja naa, jah. Eri, palun. Aitäh. Et ma küsin seda, et kas see metoodika, mille põhjal te siis nii-öelda Eesti andmestiku kokku panite, eks ole? Et kas nende teiste riikide, OSCE riikide andmestik on samal metoodikal kokku pandud, et ma millegi pärast kaldun arvama, et
et Tšehhis on kindlasti ainult valitsussektor ja mitte rohkemat midagi muud. See osa, mis puudutab rahvusvahelist võrdlust, on kõik ühe metoodika alusel ja see ei ole mitte meie metoodika, vaid on siis vastavalt kas OECD või siis mõne teise suure rahvusvahelise organisatsiooni metoodika. Nüüd see eelnev osa, mis ma rääkisin konkreetselt Eesti kohta, see tugineb Eesti riigi raamatupidamise andmetel ja neid andmeid ühegi teise riigi kohta me kindlasti kuskilt kätte ei saa. Aga meie eesmärk oligi pigem ära kasutada seda Eesti väga suurt plussi, et meil on need andmed olemas. Me ei pea minema kellegi käest kuskilt eraldi mõne asutuse käest või midagi küsima. Ma küsin jätkuks, et kas need andmed siis lahknevusid, teie kogutud andmed ja need OSCE andmed Eesti kohta? Ei, nad ei lahkne. Seal on lihtsalt selles mõttes metoodika erinevused, et ei, nad ei lahkne, aga küsimus on selles, mida täpselt vaadatakse. Et siin noh, näiteks konkreetselt on valitsussektor ainult. Meie vaatame kogu avaliku sektorit, aga seal hulgas me oleme valitsussektori ka välja toonud. Ja siin on, need andmed põhinevad hoopiski sellistel rahvusvahelistel andmebaasidel, mis ühtivad tegelikult selle saldaandmestiku andmebaasiga päris hästi. Et selles osas ei ole lahknevusi. Anneli, juhu küsimus. Ma saan aru, et põhiline bürokraatia ohjeldamise viis on siis protsesside efektiivsem juhtimine. Et minu arvates Eestis ka tööviljakuses on see protsesside palju parem disainimine, selline võtmetegur, et kindlasti alahinnatud nii hariduses kui ka siis rakenduses. Aga küsimus on nüüd selline, et on olemas selline teooria või selline juhtimismudel nagu täiuslikkuse mudel, mida Euroopas paljud riigid rakendavad. Et kas te vaatasite ka, et valitsemissektoris kas need riigid on efektiivsemad, kes kasutavad kvaliteedi juhtimise metoodikaid rohkem või teile jäänud silma see? Kvaliteedi juhtimise metoodikad on muidugi erinevaid. Jah, see on nüüd oppis omaette teema, mis puudutab kvaliteedi juhtimist ja riigi valitsemise, ütleme selliseid mudeleid ja teooreid. Sellest võiks täitsa oma ette loengu pidada. Aga kui üldisemalt rääkida, siis igal, ütleme ka sellises avalikus haldus või riigihalduse teoorias on täpselt samamoodi moevoolud, nagu on väga paljudes teistes sektorites. Nüüd esimene asi, mida tasub tähele panna, on see, et kui keegi nii-öelda rahvusvaheliselt räägib oma riigist, siis ta räägib kindlasti hästi. Ja tihti peale see pilt, mida nagu paljudes sellistes konsultatsioonilaadsetes projektides on maalitud, need on natukene ilustatud. Nüüd kui vaadata teaduskirjandust, mis püüab siis objektiivsel alusel võrrelda selliseid valitsemismudeleid ja juhtimismudeleid, siis väga lihtne, lihtsustatud järeldus on see, et ei ole olemas ühte ideaalset mudelit. Kui see oleks olemas, siis me kõiki vammu kasutaksime seda. Vaid iga olukorra heaks tuleb leida oma lahendus ja kõik need uued moevoolud, kvaliteedijuhtimine on tegelikult juba üsna selline vana teema, aga kui me räägime sellisest ühtsest valitsemisest, näiteks inglise keeles joined up government või whole of government teooriad ja nii edasi, siis seal on hästi palju sellist reklaami sees. Ja jällegi näiteks Soome, kes oli siin aastaid selline suur ühtse valitsemise eestvedaja, siis ka nemad ei ole endiselt oma valitsemissüsteemiga rahul, vaid otsivad nüüd jälle uusi lahendusi. Ja ka Soome, kes on siin juba ka haldusreformi teinud aastaid ja nüüd juba on uuel ringil haldusreformiga, ka nemad ei ole sellega rahul ja ei ole suutnud ka seda uut haldusreformi ellu viia, sest nad ei ole veendunud, et see lahendus on õige või,
või noh, hea näide Leedust, kes ju tegi väga radikaalse haldusreformi ja kes täna räägib sellest, et äkki peaks hoopis tagasi pöörama. Ehk nendest teooriatest kindlasti nagu tuleb õppida ja tuleb nagu läbi mõelda, et mis on mõistlik, aga sellised moevoolud, nendega kohe kaasa minemisest tuleks pigem hoiduda. Nojah, ja kui me näeme siin praegu, me võrdleme sama Ukrainas toimuvaga, siis kui meil seal Ida-Virumaal oleks üks omavalitsus, siis oleks palju lihtsam seda nimetada ja abipalu tollim. Et siin nii-öelda killustatus on parem. Kellel veel küsimust on? Tarmo. Ja on oponeerida, et see haldusjaotus ei ole Eestil edu toonud. Et me oleme ainult resurssi palju kulutanud ja lõppokkas paneb rahaline piir selle asja kõik paika. Ma küsin esiteks, et kas te arvate, et haldusreformiga oleme lootuselt hiljaks jäänud ja teine siin see, et kas selles statistikas kajastuvad ka kõik 70 riigile kuuluvad sihtasutust. Aitäh, alustan lõpust, kajastuvad kõik riigile kuuluvad sihtasutused. Teiseks, mida me mõtleme haldusreformi all? Kui me räägime haldusreformist, kui haldusterritoriaalsest reformist, siis haldusterritoriaalne reform üksi probleeme ei lahenda. Mis puudutab haldusterritoriaalset reformi, siis kahtlemata need omavalitsused, mis koos saaksid kuidagi moodi paremini toimetatud, loomulikult neil on mõistlik ühineda, neid on mõistlik liita. Teiseks jällegi, kui me vaatame jälle sellist maailmakogemust haldusreformide alal, siis kui me tahame, et omavalitsusel oleks võimalik anda rohkem ülesandeid või isegi, et omavalitsused võiksid täita hästi neid ülesandeid, mis neil täna on, siis nad peaksid olema nii suured, et Eestis isegi mõned maakonnad ei täidaks neid kriteeriume. Ehk siis pigem tuleks Eestis ikkagi mõelda selle peale, kuidas omavalitsuste koormust pigem vähendada, et omavalitsused saaksid tegeleda sellega, mis on tõepoolest ainult selle piirkonna konkreetne küsimus, saaksid ressurssi sinna panna, iseseisvalt otsustada, et omavalitsused ei ägaks siis riigi käepikenduse koormal, et omavalitsus ei ole ainult see, kes peaks koha peal riigi teenuseid pakkuma, vaid kui me tahame rääkida omavalitsusest, siis tal on ka oma ülesanded. Ja teiselt poolt, siis noh, tõesti Eesti on nii väike, et meil on mingid asju lihtsalt mõistlikum teha keskselt. Üks lihtne näide. Hiljuti võeti sotsiaalkindlustusametisse, ma ei tea, kas juba võeti või plaanitakse võtta juurde seal räägiti kümmekonnast või paarikümnest uuest töötajast, kes siis nõustaksid omavalitsusi ütleme kogu see sotsiaalhoolekande küsimustes. Ja mure oli see, et miks riik peab need inimesed tööle võtma, et see on omavalitsuste ülesanne. Samas mina ütleks, et pigem võtame 10-20 inimest tööle keskvalitsuse juurde, kes on hästi informeeritud, tunnevad hästi Eesti süsteemi ja kes siis nõustaksid kõiki, kui see, et me püüame kõikidesse omavalitsustesse leida neid kõrgelt kvalifitseeritud inimesi, kes suudaksid Eesti riigi seaduseid tõlgendada ja nii edasi, sest küsimus on ju selles, et noh, näiteks toimetuleku toetuse jaotamine, mis on puhas nii-öelda riigi ülesanne tegelikult, riik annab raha, riik kehtestab seaduse, omavalitsus on lihtsalt see, kes aitab seda toetust jagada. Et meil on lihtsalt pigem mõistlikum mingid asju keskselt teha, mis kindlasti ei tähenda seda, et omavalitsustel tuleks ära võtta sisuline otsustusõigus nendes küsimusest, mis on kohaliku elu küsimus. Ma küsin kohe juurde, et kus te siis näete töötajate arvu vähenemist? Sellist töötajate arvu, kui me ei suuda edasi minna. Omavalitsusreformid ei näe, et seda võiks teha. Võiks olla üks maakond, üks omavalitsus või maavalitsus ära kaotada. Kus kohalt see töötajate arvu vähenemist näete siis?
ma ei olnud, et omavalitsusreformi vajadust ma ei näe, kindlasti ma näen, ja täpselt samamoodi, et kas on mõistlik teha seda kõike, mida me täna teeme, või pigem äkki oleks mõistlik üldse mingid teenused jällegi MTÜdele välja delegeerida, kui me räägime puuetega inimeste hooldamisest ja nii edasi. Aga jah, ma ütlesin, et territoriaalne reform kui selline üksinda meid ei päästa. Aga kust need, kust see kokkuhoid tuleb, nagu ma ütlesin, kui me räägime töötajate arvu kokkuhoiust, siis väga lihtne, kus meil on kõige rohkem töötajaid hariduses. Meil ei jää mitte midagi muud üle, kui me peame... No ma ei oska seda täpselt niimoodi öelda, oleneb, kui palju me haridustöötajate arvu näiteks vähendame. Aga noh, lihtsalt seal on meil kõige rohkem töötajad, et sealt saaks kõige rohkem efekti. Kust veel efekti saaks, on noh, kulude osas kindlasti tervishoid, sest tervishoiu kulud hakkavad meil üha enam. Nii-öelda jällegi seda võimalust muudesse sektoritesse raha kulutada ära sööma ja tervishoiu puhul no, haigla võrgu reformist jällegi on räägitud juba väga kaua, ei ole kuskile jõutud. Need valgekraad ei ole teada? Miks valgekraad? Seda te ei kootunud? Ei, miks? Loomulikult. Kraad jäävad. Siin oli, Toomasel oli... Väikse repliigi infona, mis puhutub seda haridust. Külli teab seda väga hästi, et olles olnud ennem riigikontrolli hariduse ja kultuuri suuna juht, siis riigikontroll on korduvalt tähelepanu juhtinud. Ma mäletan, et juba 2004 me kirjutasime sellest, et arvestades Eesti koolivõrku, õpilaste arvu ja õpetajate arvu, praegune koolivõrk absoluutselt on jätkusuutmatu. Ehk siis kuna viimased 15 aastat on kohalikud omavalitsused ja maavalitsused torpedeerinud koolivõrgu korrastamise ja reforme, siis praegusel hetkel me oleme situatsioonis, kus meil õpilaste hulk on väga järsult langenud, aga õpetajate hulk ei ole. Ehk siis tegelikult juba haridusministeeriumid läbi erinevate aastate on näidanud seda vahet, kuidas õpilaste hulk klassis langeb järjest õpetaja kohta, aga õpetajate hulk ei ole selle järele tulnud ja praegusel hetkel ma võin peast praegu mööda panna, sa saad parandada, et kui ma võtan, et meil on kusagil mingi 12 000 õpetajat, no umbes sinna kanti, et siis tegelikult juba 10 aastat tagasi haridusministeerium prognoosis, et praegus hetkeks peaks meil olema umbes 8000, aga see hulk ei ole vähenud ja sealt tuleneb ka väga oluliselt see küsimus, et kui me viiksime selle õpetajate hulga normaliseeruks ja õpilaste arvale vastavaks, eks ju praegu on meil ülim luksus, siis võt ühe õpetaja kohta niimoodi 10 last ainult tulnud. Et siis meil on võimalus ka järsult suurendada seda õpetajate sissetulekut. Plus siis koolivõrgu korrastamise tõttu praegu läheb väga suur hulks raha tohutult mõtetute selliste koolihoonete pidamisele, millest siis igaüks nii-öelda künte ja hammaste kinni hoiab. Et kui nagu kõik need süsteemid, nii see nii-öelda hoonete süsteem, kui kes õpetajate ja õpilaste vahekorraks saaks normaliseeruda, siis ka väga oluliselt normaliseerub see nii-öelda hariduse finanseerimise küsimus. Ja tõepoolest siis see raha läheb nii-öelda õpetamisele, mitte niivõrd nii-öelda mõtetute hoonete pidamisele. Aga ma küsin, et palju vastatud on sedid töötajate arvuse valitsuse? Kasutage mikrofoni ka, kui mikrofon sisse. Igal riigil omad funksioonid, väiksel riigil töötajaid vähe, funksioonid tuleb täita, järelikult osa tähtsus natuke suurem, aga see on huvitav, et on ka väiksed riigid küll, ja Norra, Taani, Rootsi, Soome, aga noh, rikkamad tõenäoliselt saavad rohkem ka hoida sektoris. Ei tea, kas me hakkame otsi kokku tõmbama? Jah, Tarmo. Kas te vaatasite oma töös ka seda, et kui palju avaliku
või siis ka nii-öelda valitsussektori kulutuste osakaal SKP-st moodustab ja milline me näeme võrdluses teiste riikidega välja. Et see näitab selle pildi võib-olla ära, et kas meil nagu riik kogu rikkusest üsna palju jaotab või jaotab. Sellest oli juttu ka. Jah, aga kas nii-öelda tervikuna pilt on, et siin on nagu erinevad osised, aga kui nagu tervikuna vaadata, et mis riik on? Jah, see statistika on olemas muidugi, noh, kuna meie vaatasime konkreetselt just seda, et mis valdkond on kasvanud, mis valdkonnad on kahanenud, siis me sellele üldnumbrile tähelepanu ei pööranud, aga kas sa oskad ka eri peast öelda, mis üldprotsent on? Ja, aga ja kuidas me teiste riikidega võrrata? Soome peaks olema kuski 56. Et seal on võib-olla see koht ka, mis vaata, kui vaata ainult tulpasid, et siis paljudes kohtes Soome oli mitmes viimane. Et me oleme seal nii-öelda ainult sotsiaalkaitse, siis väga suured erinevused. Aga kui vaata kogu seda paketti, siis seal on üks 20, mis ta tuleb siis 39, üks 15% vahe peaks olema. Et see on kindlasti see pool, kus kui küsida, et kas nii-öelda kuskil taaks veel kokku tõmmata, et siis pigem ongi see küsimus, et mitte ei ole töötajates võib-olla alati, vaid sellest teenustest, mida riik osutab. Siin tuleb seda kogukulude poolt ka alati vaadata, kui küsimus teeb, noh, kus nad võtta need inimesed kokku, nii-öelda ära koondada põhimõtteliselt avalikus sektorist, et siin on ühel poolt jah, et meil need jätku inimesi, et nad peaks nii-öelda kuskil nagu tootma ja lisandväärtust rohkem kui nii-öelda kulusid, aga kui kogu kulusid vaadata, et siis seal see pilt ei ole võib-olla riigina, me ei ole väga eesrindik. Mul ei ole seda OECD nimestikus Eesti kohta või mäletanud. Aga me olime alla poole sellest. Noh, seal on põhimõtteliselt samamoodi, et Põhjamaad on eesotsas, ehk Põhjamaad kulutavad oluliselt rohkem SKP-st valitsussektori kulutustena ja Eesti neist kindlasti vähem, aga miks ma just tõin selle võrdlus ongi see, et isegi kui me võtame arvesse selle, et Soome protsenti SKP-st on oluliselt kõrgem, siis mingites valdkondades Eesti kulutab ikkagi rohkem kui Soome. Ja vist Läti on meiega võrdne, peaks olema 2012 statistikas, aga ma ei julgenud. Ja tahtsin lisada, et jah, et mida ka Margus Hanson siin rõhutas, et absoluutselt, et see, mida Külli ütles, et tulebki need kõik need protsessid ja kõik asjad üle vaadata, et mida me nii-öelda väikse riigina suudame tõesti veel optimeerida, et nii-öelda, et meile kohaselt neid asju teha, aga teatud asjades ja teatud kohtadel võib tulla ette nagu see piir, mida ma nimetan, see jalgpallimeeskonna piir, ehk siis ala, et selleks, et riik teatud funktsioone täidaks, et need oleks täidetud, et Eesti jalgpallimeeskond ja Saksama jalgpallimeeskond on täpselt sama suured, kes seal platsi peal lähevad mängima, eks ju, ja selle vastu kuidagi moodi ei saa, eks ju. Erinevad on taustajõud. Jah, meil selles pikas raportis on toodud väga palju selgitusi selle kohta, et miks Eestis on siis suhteliselt palju näiteks valitsussektori töötajaid ja üks see väikeriigi teema on kindlasti üks põhjus. Samas, noh, väikeriikide puhul tuleb arvestada sellega, et Eesti teeb väga palju ise. Teisi sellised Euroopa Liidu väikeriike, kes nii palju teeks ise ilma oma naabritega nagu koostööd tegemata, väga palju ei ole. Et Luksemburg on selles mõttes väga halb näide, et ta on liiga rikas riik selleks, et seda Eestiga võrrenda, aga isegi Luksemburg või Holland või nad väga palju on neid naabritega koostööd naaberriikidega. Räägime seal kaitsevaldkondas või edasi, aga noh, Eesti positsioon jällegi geopoliitiliselt on selline, et meil ei ole võimalik teha seda. Ja Luksemburgis on võimalik Europe teha. Ja teine on see ääremaa tegelikult. Teema on väga huvitav ja me võiks siin arutleda selle üle vist väga pikalt, aga kas meil on veel konkreetselt selle raporti kohta küsimusi? Vist ei ole. Ma tahtsin ka just, et sa toetasid mu mõtet, et tahaks tänada selle suure töö eest ja tahaks loota, et sellega tööainute piirdu läheb edasi. Ja võib-olla ka see võrdlus tõepoolest otsida siin nagu ikkagi nagu sarnaste riikidega rohkem võrdlust ja just sealt tulevad välja need võib-olla need erinevate otsuste mõjud.
ja pärast, et tõepoolest Skandinaavia riigid on pikalt eest ära läinud ja Euroopa tervikuna on ju oma, noh, mida valitsussektori kulud suuresti on sotsiaalkulud, on nendega ju nii eesrinnas, et varsti juba ennast, noh, nagu võib-olla ülemaailmses konkurentsis sellega nii-öelda nurka värvinud, et ega siin tulevikus need proportsioonid võivad ka üsna kardinaalselt muutuma hakata. Mõned riigid on, nagu Soome on seda ka juba märganud ja teatud samme teinud, ette võtnud, et neid tuleviku katastroofi ära hoida. Aga täna on väga külalisi ja võtame selle informatsiooni teadmiseks igaüks omal iseloomulikul moel. Opositsioon saab siin küsimusi nüüd esitada ja... ja üldsusse jälle terake tõtti juurde. Aitäh. Mis see Läti põhjendab